Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalĩvũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa thanthatũ wa matukũ 21 ma mwei wa 10. Nyie nĩtawa Mercy Kĩtaka, ũla kũnengele maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma athũkũmi ma ũiiti ndũanĩ kuma Kangundo kũthokya ĩtambya ya walany'o mweũ wa ũiiti kwa onthe. Asyai ala mena syana nini kwendeka maivikasye syana ii kiliniki mate kũvĩtĩa kwĩsianĩa na maũwau. Ene nthĩ kuma wodinĩ kĩvathũkany'o Kitui kwenda ũtongoi mweũ wa Wiper mbungenĩ ya Kitui ũnewe lingilia. Na athũkũmi ma EPZ ya Changamwe kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo mailalamĩka kũlea kũĩvwa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kĩtaka. Twambĩĩe maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala athũkũmi mũveanĩ wa ũiiti kana community health promoters nĩmavikie kwĩthĩwa maithokya walany'o wake President William Ruto mweũ wa ũiiti kwa onthe. Matongoew'e nĩwe Ndakĩtalĩ John Mutua kuma ngalĩkonĩ sya Kangundo nĩmavikie kwĩthĩwa mayumya ũkũlyo ĩngĩ kũla kwĩ ene nthĩ onthe mavikie kwĩthĩwa mayĩkĩĩthya kana nĩmakwata mbau ĩseso yĩĩ yĩla yĩthĩwa yĩtwaĩwa ndũanĩ kwa kĩla mekũelesya kana mekwĩthĩwa mainewa mĩio ya kũĩkĩĩthya kana nĩmathima ene nthĩ. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Kwĩanana na ene nthĩ aya nĩ kana maisyoka na ĩtina na maendeea kwĩyumya kũtethya wĩa ũyũ woo na kwĩthwa ũtethĩĩtwe wĩ laisi na wĩ na maũmũ maingĩ. Maiweta kana mĩio ĩla manengiwe ya ũmatetheesya ũthũkũma nĩ unĩko mũnene kwoo na nĩ kũmatetheesya kwĩvetana na mathĩna amwe na kũtũmĩkĩa mwene nthĩ nesa isionĩ syonthe sya ndũanĩ. Ithyĩ twĩ na mũvea nũndũ wa kits kĩla tũminie ũkwata, na nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe twĩyumĩtye kwondũ wa kũthũkũma, o na yu twĩendeea na kwĩ commit kũthũkũma zaidi, especially yu tũminie ũkwata kits, kĩla kĩ na mĩio ĩkũtũtetheesya kũthũkũma mbeange, nĩ kenda tũseũvye community yitũ na yĩmbwe mbee yĩ na afya nzeo na kũendeesya maũndũ maseo ma kũhusiana na ũiiti ndũanĩ sitũ. Tũitũnga mũvea kwa ala matũvundĩĩtye na methĩĩtwe me committed kũtũvundĩsya maũndũ maseo kwondũ wa kũtethya andũ maitũ na ndũa sitũ na kũendeesya afya nzeo mĩsyĩnĩ yaitũ. Ndakĩtalĩ John aimenda ene nthĩ kũmanenge mwanya mandakĩtalĩ kana atetheesya aya ma ũiiti isionĩ sya ndũanĩ na mekwambĩa ũlika kũndũ kĩvathũkany'o kuma mũthenyanĩ wa ĩyoo na ũmũnthĩ na kũendeea na mbee, kana ĩngĩ kũmatetheesya kumbũla mathĩna kana kũvetanga mawau amwe ala methĩwa na mawonany'o isionĩ imwe. Matakĩtalĩ ala maitũ ma kũũ ndũanĩ mekwĩthĩwa yu kuma ũmũnthĩ mayũka kũku mĩsyĩnĩ yenyu nĩ kana mavikĩĩe kwĩthĩwa mayosa information yenyu. Twĩmũkũlya kwa ndaĩa ĩla mekwĩthĩwa maivikĩa kũka, mũmathokye na mwĩmanenga information ĩla mekwĩthĩwa mayenda nĩ kana twaĩlye ũiiti witũ na ũima wa mwĩĩ katika sub-county yitũ ya Kangundo. Ũndũ silikalĩ nene na ila sya kaũnti iwetete kana ũthũkũmi woo wĩthĩwa wĩ wa kĩvathũkany'o na ũndũ methĩĩtwe mayĩka tene, na mĩio ĩla manengetwe nĩ kwĩthĩwa ĩtonya kũtetheesya nthĩnĩ wa mowau kĩvathũkany'o, kũthima kana kũtambũa maũndũ ala ene nthĩ maũthĩna nthĩnĩ wa ũima wa mwĩĩ, katĩ wa maũndũ angĩ ala mekũmbĩlaa ene nthĩ makonetye ũiiti. Kits kwa the community health promoters. Alafu na ĩsyĩtwa yoo ĩnavikĩĩa kũkũanyw'a, mambĩĩa kwĩtwa community health promoters, matakĩtalĩ maitũ ma kũkũ isionĩ. Nĩtũvikie kũmanenga kit mpya, kit ila syĩ na machines kĩvathũkany'o na kĩvathũkany'o. Kit kyu kyu kĩkwĩthĩwa kĩ na machine ya kũthima blood pressure, kit kyu kĩkwĩthĩwa kĩ na machine ya kũthima sukalĩ, kit kyu kyu kĩkuĩte first aid, syĩndũ sya first aid. Kit kyu kyu nĩkĩkuĩte vamwe na machine ya kũthima ũito kwa syana na vamwe kũthima ũito kwa andũ aima. Kwĩanana na memba wa mbunge ya kaũnti ya Masakũ, Kangundo ya ĩũlũ, Matthew Ndunda, nĩ kana ĩseso yĩĩ yambĩĩe ĩtina wa silikalĩ sya mĩtiũko mwakanĩ wa 2013, na vai vata amwe makavutwa wĩa na maĩle kwĩkalw'a wĩanĩ woo kana kũandĩkwa yĩmwe matonye ũtetheka kwĩthĩwa ilovia syoo syĩuma katĩkatĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya kaũnti ya Masakũ. Nĩmwona timu yitũ ya health providers nĩ timu yĩyumĩtye myakanĩ mingĩ. Na twĩvoya Ngai andũ maitũ maikavutwe. Nũndũ ĩla manathũkũmaa vate mbesa, yu kwĩ mbesa maritainiwe. Na nĩtũũmatetea, ketha tũumya ngũa. Nũndũ the truth nĩ kana they have worked since the devolution of 2013. Those are 10 years down the road. Na nĩmatũritainiwa ĩvindanĩ yĩĩ. Wĩse kwĩthĩa nũndũ county government nĩkũnengana 2,500, nayo national government ĩnengana the same equivalent, that totaling to 5K. You need also to protect yourself. Mweew'a mwakayanw'a mwĩte nĩ inyw'onthe mwĩyũkitĩe, twimũkitĩa. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, asyai ala mena syana nini nĩmendekaa maivikasye kiliniki vate kũtea nĩ kana ithimwe kana nĩsyĩthĩwa na mawau na kũmasiĩĩa kwĩ tene ĩtanamba kũsitĩkĩka nĩ kavindanĩ kala mawau asu mevikĩĩa kwĩthĩwa maikitĩka. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ ovisa ũmwe kuma mũveanĩ wa outpatient sivitalĩnĩ wa Masakũ, Elizabeth Kĩtonyi, ũla waneena ĩvindanĩ ya kũkũsĩĩa kwambĩlĩlw'a kwa ũiiti na ithimi sya ngoo kwa syana nini vate ndĩvi, ũla watwaĩw'a nĩ mũvea wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Dan Mwongela. Elizabeth kananeena kavindanĩ kala wakũsĩĩa kwambĩlĩlya kwa ĩseso yu ya kũthima syana ũwau wa ngoo, o ũndũ ũmwe na kũinenga ũtao wa ũndũ syaĩlĩte ũmantha ũiiti mbeange vate ndĩvi, nĩwaelesya kana syĩko mbingĩ siendee na kwongeleka nũndũ wa asyai aingĩ kwĩtha mateũvikya syana mavinda kũthi ĩla angĩ iliniki nĩ kenda sisw'e mawau. Yu ndaumya ũthuthyo kwa asyai kumana na mũtuo ũsu na kũvikasya syana iliniki mavinda kũthi ala angĩ vate kũtĩĩwa. Nĩtũũkũlya asyai kũya mĩsyĩnĩ, ketha kana kena mathĩna makaete sivitalĩ tene, nĩ ketha kana kena thĩna wa ngoo kakamanyĩka tene kena thĩna wa ngoo, kaikesa ũmanyĩka yakaĩe vyũ, na ũwau wa ngoo wĩ ndawa. No kana no kekwe operation kana kakanyw'a ndawa na kaivoa, na kayĩka maũndũ ala syana syĩkaa o ma kawaida. O na ũu w'o nĩwaumbũla kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ na sya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana mawau ta aya nĩmeetha maithimwa kwĩ tene nĩ kenda kũtetheesya ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ndaweta kana ethĩwa mawau ta aya makonekaa kwĩ tene, makeethĩaa matonyeka kwĩyĩtĩka makavoa. Ve asyai mekalaa na syana mũsyĩ makaema kũatĩĩa clinic ũndũ ndakĩtalĩ yasĩtye. Ve singano ũnenganawa wa kĩla mwai, ve asyai matĩĩasya syana. Kwoou nĩtũũthuthya asyai maete syana syoo nĩ kenda syana sikwate ũiiti ũla waĩlĩte wĩthĩe iinakwata complications. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala mevikĩtye syana syoo kũthimwa mawau ũsu, na ala makathĩĩa ĩtambya yĩĩ yĩla yosiwe nĩ mũvea wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Nĩthĩĩtwe na thĩna wa mwana wakwa kuma Kangundo Mũtondonĩ Ĩsinga, na nĩthĩĩtwe na thĩna wa mwana ũũ nũndũ asyaiwe e na thĩna wa ngoo, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtwooka Masakũ sivitalĩ, nĩvo wooka akũnwa visa wa ngoo, na ethĩwa mavima make mayavikĩĩa kũlindĩka. Na ethwa ndaavikĩĩa ũlindĩka, nĩwatw'ĩkana nũkwĩkwa operation, maima asu mavikĩĩe kũlindwa, nĩ kenda aendee na kwĩthwa e na ũima wa mwĩĩ, na aendee na masomo make nesa ate na mathĩna. Nilizaa mtoto akiwa na shida ya heartbeat, kwenda Kangundo, waka notice that nini problem. So I was to go to Kenyatta, and then at least I thank God, from nowhere nikapata wasaidizi wako Machakos, amejulikana shida, and then from next month atatibiwa. O na ũu wĩ vo, wĩtano nĩwaendeea na kuma kwa asyai vaa kauntinĩ ya Masakũ kwĩyumĩlasya masivitalĩnĩ nĩ kenda syana syoo syĩkwe ũkunĩkĩli, na veethĩwa ve mathĩna ta aya ma ngoo ikwate ũiiti kwĩ tene. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5, kauntinĩ ya Masakũ. Namo ene nthĩ kuma wodinĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui nĩmendaa ũtongoi wa mbunge ya Kitui kũnenga ũtongoi mweũ wa kyama kya Wiper lingilĩa wa kwosa myanya ĩla kyama kya Wiper kĩnamanengie nĩ kana kũmina ngusanĩsyo mbungenĩ ya Kitui na kũthũkũma vamwe na amemba ma syama ila ingĩ. Aineena na aandĩki ma maũvoo, ene nthĩ asu nĩmaweta ngusanĩsyo ila syendee sya ũtongoi wa kyama kya Wiper mbungenĩ ya Kitui syendee na kũsukumĩĩsya ĩtina maendeeo vamwe na kũmina vinya kyamanĩ kya Wiper. Livoti yake Onesmus Kyalo. Maineena na aandĩki ma maũvoo, ene nthĩ kuma wodinĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmeenda ngusanĩsyo ila syendee mbungenĩ ya kaunti ya Kitui na mũno kũkony'a ũtongoi wa kyama kya Wiper ithele vala makwenda ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui ũtangaase myanya ĩsu myeũ ya kyama kya Wiper na kũnenge ala mendekethetw'e nĩ kyama kya Wiper kwosa myanya ĩsu mathũkũme kwa vamwe na kũtũngĩanĩa kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Nĩtwonie ma MCAs ma Wiper maamũa, na kyama kya Wiper nĩkyamũie na kyeete kyeni katika Kitui County. Kũu nĩtũkwona nesa kana ala maminie kũthuvwa, spika nae manenge mwanya nĩ kenda maekalĩle ivĩla, nĩ kenda mei makathũkũme mwene nthĩ. Mwene nthĩ ena kĩĩo kingĩ mũno eteelete kũthũkũmwa nĩ ma MCAs asu ma Wiper. Kũu nĩtũkwona kana Wiper nĩmaamũka na nĩmasya mekwenda ngusanĩsyo vaa assembly, na twĩ na mũĩkĩĩo mũnene ta wasya wa mwene nthĩ kaunti ya Kitui nĩmothie tũthũkũma nesa. Ngoi matũngĩanĩsye ovisi, nĩ kenda ovisi wamina kũnengwa, tũkenda kua ngũngũlano. Masilia mayũwana vaa ikonĩ, tũkenda kua kĩndũ kyukyu. Kũthũkũma nesa, ũtũngĩanĩsye ma MCAs manene wasya ũmwe, nĩ kenda kaunti ya Kitui ĩkasonga na mbee. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmenda ala mendekethetw'e kwosa myanya ĩsu evo, mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ Mũnyoki Katonyi vamwe na mũkũni wa Mũtalisa Daniel Ngoima, mosa myanya ĩsu matũngĩe mũsingi wa kyama kya Wiper vala maweta kana mena mũĩkĩĩo na ũtongoi mweũ wa kyama kya Wiper, vala maweta nũkwĩthĩwa ũyete kyeni mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Na ndonya ũkũlya ma MCAs ma Kitui County, mũno mũno ala ma Wiper manakwatie myanya ĩla ĩngĩ ta ĩla Ngoima wakwata, makwate Ngoima kw'oko nũndũ nĩ mũtongoi twĩsĩ nesa, nĩ kana tũendee na kwaka kyama kya Wiper. Kwoou maũngame ĩtina wa Ngoima na maũsapoti Ngoima na agenda ya malombe ta kyama kya Wiper, nĩ kana tũvika 2027 kyama kya Wiper Kitui County kĩthĩe kĩna vinya. O na wĩ o vo, mendaa amemba ala angĩ ma kyama kya Wiper kũkwata mbau ũtongoi mweũ wa kyama kya Wiper na kũthũkũma kwa vamwe na kwia ivathũkany'o syoo ũtee na kũkwatana no kana kwĩanĩsya agenda sya ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Nenda kwĩa Mheshimiwa Ngoima kana anasakũiwe nĩ kyama kya Wiper, na kyama kya Wiper nĩkyo kyama kitũ kya Mũkamba, especially vaa Kitui na kaunti ino sitũ sya Ũkamba. Kwoou ma MCA monthe ala me vaa mbungenĩ ma Wiper, twĩ na mheshimiwa witũ wa Kyangwithya West, aheshimiwa monthe ala monthe ma ticket yitũ ya Wiper Mwavule, kwatanai kw'oko na mwĩ support Mheshimiwa Ngoima nĩ kenda Kitui kĩĩ kitũ na kyama kitũ kya Wiper kyũngame imara. Ũu wĩũka ĩtina wa kyama kya Wiper kwĩka mawalyũku na kũtangaasa myanya ya mũtongoi wa ala aingĩ vamwe na mũkũni wa Mũtalisa na ila inakwatiwe nĩ Harrison Maluki, MCA wa Mĩw'anĩ, vamwe na Boniface Katula, MCA wa Kanyangi. Myanya ĩla yendekethetwe kwoswa nĩ Mũnyoki Katonyi vamwe na Daniel Ngoima. Kyama kĩu kya Wiper kĩna ngusanĩsyo mbingĩ vyũ. Kwoou nĩngwenda wĩse kwĩthĩa nĩwamakwatĩanĩsya vyũ na ngusanĩsyo isu, wĩse kwĩthĩa nĩwaimina kabisa, nũndũ mena ngusanĩsyo mbingĩ. Kwoou kyama kya Wiper tũikwenda kĩse kwĩthĩa nĩkyasyoka na ĩtina, twenda kĩina mbee. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩyo ndongoi sya Ũkambanĩ nĩsyathuthw'a kwĩthĩwa na ngwatanĩo kenda kũtongoesya ĩlembeta ya Ũkamba kwa vamwe na kũete maendeeo. Ũũ nĩ ũneeni wake Ndakĩtalĩ Damaris Maweu, director mũveanĩ wa KEMRI, ũla evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko kũya kauntinĩ ya Makueni. Ũneeni wake ũiendany'a na kĩla ndongoi ingĩ kauntinĩ ya Makueni ithing'ĩlĩĩle ĩvindanĩ yĩĩ ya kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Ũneeni wa Doctor Damaris Maweu, ũla nĩ director nthĩnĩ wa ũvonge wa kwĩka ũkunĩkĩli wa ndawa vaa Kenya, kana KEMRI, wethwa ũkĩtinĩa ndongoi sya Ũkambanĩ na vala wasyenda syĩthũkũme syĩ mwamba na silikalĩ ũla wĩvo kwondũ wa kũete maendeeo kwa mbaĩ ya Mũkamba. Damaris nĩwaweta kana silikalĩ ũla wĩvo ũina thĩna na kũthũkũma na mbaĩ ya Mũkamba, o tondũ maũneeni mamwe ma ndongoi sya ũteti methĩĩtwe makĩonany'a. Kwa hiyo thĩna yĩngĩ, na ũla wasakũiwe ndasakũiwe, na ndamũthũkũma. Alitoa serikali ĩla yĩvo. Nĩmũmĩsĩ? Nĩmũmĩsĩ? Nĩ yĩva? Nĩtawa yo. President witũ nũũ? Thank you. Na kĩla kĩvo ithyĩ Akamba, nĩngwenda tũkwatane as leaders. MC wenyu nĩtwĩsene, onethwa nĩ Malabo si ngavana wenyu friend wakwa, nĩ ta yu lasima nete maendeeo kũu kwitũ Makueni. Mũndũ ndasũvĩaa okwa. So ye, the leaders ala me vava, tũthũkũmaa ĩmwe. Tũnaĩ na president vaya na Mũtula Junior. Konza twaete maendeeo maingĩ. Ũũ ũka kavinda kavũthũ ĩtina wa seneta wa vaa Makueni nake Daniel Kitonga wa Manzo kũtũla mũtĩ ĩmwe wa ndongoi ila syĩ ũvonge kana mũrengonĩ wa serĩkalĩ kwa kũema ũkwata mbau ĩtambya ya ndongoi sya ũlei kũleana na kĩko kya kũomboangwa kwa nyũmba sya ene nthĩ ala manaĩ na itheka mavoko o vamwe na kũlũndw'a kuma ithekanĩ syoo. Nimjibu Bwana Kawaya na pia nimjibu Bwana Mutwiso. Mimi nilienda kuwakilisha mbunge wa Mavoko, na si yeye alikuwa ameitwa kwa hiyo maneno. Yule alikuwa OCPD kule, alikuwa ameitwa, na yeye si mtu ya mashamba. Yule alikuwa ACC kule, alikuwa ameitwa. Chief alikuwa ameitwa. Mambo ya mashamba kulingana na katiba inapelekwa pande ya Land Commission. Katiba mpya imeleta Land Commission. Na wale watu walileta katiba mpya walihakikisha, na hao ndio mashujaa kamili, mambo ya mashamba imetolewa kwa national government, iko kwa county government na kwa National Land Commission. Kwa hivyo hakuna jambo lolote linaweza endelea ya mashamba bila National Land Commission kujua. Na wajinga wengine wanakuja kusupport Mkamba aumie, na wewe ni Mkamba umezaliwa hapa. Kwa hivyo hakuna haja namna hiyo, tutashikana kitu moja na tutasonga mbele, na wale wengine ambao wanasupport Wakamba waumie, shame on you. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Caleb Kyalo kuma kauntinĩ ya Makueni nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya kwĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Siasa nĩ kũthimana akili. Mambo ya handshake hawataki. We don't want to shake anybody's hand. Let us reason together. Kũvaka ndeto mauta na ujuzi wa kũlikany'a na kũsingany'a ndeto. These things are never given, they are grabbed. Huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya. Who deal with the issues that Kenyans are raising? Tunataka self-determination. Ngalĩko ino syĩlĩ syĩsukumana, syĩsukumane, syĩtata ũvalũka, syĩtata ũvalũka. Na mwiso, ũkesa ona ũsyekala nthĩ. Siasa nĩ kũtea kwa nzĩa yĩ mwanya, ĩndĩ ũthũku nĩ kũtea syene. Truth of the matter is that William Ruto is the president. Yu myaka ĩlĩ, now'o ketha yĩkaumĩlya kamũndũ. Ĩla Kalonzo waisye nĩwatw'ĩka mũndũ wa kw'oko, nake Raila atia ũpinzani alika katika serikali, serikali yanangĩkie. Laundi ũũ tũkĩte 2027, no tũvĩndũa ngalĩ, tũkasisya Kalonzo enookethya kĩndũ kĩĩ kendete. Mheshimiwa Kalonzo aĩlĩte kwĩthwa e mbee vyũ. Ũndũ tũkwĩkua ta atongoi twĩsomethya syana sitũ kyaũ? Na vavikwa vau, no nginya ũkwate kĩndũ kya mama kana ũkĩkwate mbya, ĩndĩ ĩsũvĩe mũno kũkwata mboo. When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Na nyie nĩ woni. Hii serikali ya hustler, wanafikiri hii serikali ya hustler watapata chochote kwa hii serikali? We do not want a share in Kenya Kwanza government. Mũtinda na mũkũndũ nũkũndũka. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. The right to picket, the right to demonstrate, Article 37 of the Constitution. Hatutakubali tena. Namba siikengana, ĩndĩ kwĩ ala matũmĩaa i namba kũkengana. Ũvũngũ kũetwe ta ũw'o, na ũw'o kũtw'ĩkĩthw'a ũvũngũ. Kũtw'ĩkĩka mũndũ akethaa kĩla wavanda, ĩndĩ siasanĩ kwĩ ala makethaa kũla mataavanda, na ve ala mavandaa kũla matekaaketha. Ũseo nĩ kana ĩkũmbĩnĩ vaikosa mũsakwa wa kĩla mũndũ. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo meo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, tũisonga na mbee nĩ kana nake MCA wa wodi ya Masinga Central, Joshua Kĩilũ Mwonga, nĩwaumya ũkayo kwa kĩla ũkwasya ta vena atongoi kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ na ala ũtanendaa kũmavithũla kwĩ wanda methĩĩtwe mailikĩlĩĩla wĩa wake wa kwosa kana na kwosa wĩa ũũ ta woo. Mwonga eweta ta we MCA mũsakũe Masinga Central, ĩndĩ ndeĩsa kwĩtĩkĩla kana kũmĩĩsya kĩvũthya wĩanĩ wake, na vala ũkũweta ĩmwe katĩ wa mĩlati ĩla ĩnenganĩtwe kĩsionĩ kĩĩ kyake nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ta ve amwe ma atongoi na ala mate na umo wa kĩsio kyake methĩĩtwe makĩũngamĩa na kũtwaĩĩsya ũsakũani wa nzama sya kũsyaĩĩsya mĩlati ĩno. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mũsaũ. MCA Mwonga eweta ta vena amwe ma atongoi kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ na ala ũtanenda ũmavithũla kwĩ wanda, na ala ũkwasya ta methĩĩtwe mailikĩlĩĩla ũthũkũmi wake wodinĩ ĩno na kwosa wĩa wake ta woo. Kĩndũ kĩla naĩle kwasya kwa andũ maitũ ala nĩ atongoi, o nakwa nĩ nthĩnĩ, ũndũ ũla witũ tũnengetwe na andũ tĩwĩke kwa nzĩa ĩla yĩ kĩvata na yaĩlĩte. Nataka kushukuru Sub-county admin, ametuonyesha wafanyikazi wale wanafanya na county, na wale wengi wako hapa ni wale wanafanya sub-county ya Masinga. We have village admins, we have ward admin, mdogo wake, na ndimona andũ angĩ kũũ meĩwa nĩmo meũthũkũma. Nĩ nene. Endasyo. Neva ndũnaũngama ĩla athũkũmi meewa maũngame. Nathi ũkwĩthĩa project ĩno ya andũ nĩwe ũetie, nũmanya andũ ma Masinga masakũie Mwonga. O ĩngĩ, Mwonga eweta ĩmwe katĩ wa mĩlati ĩla ĩnenganĩtwe kĩsionĩ kĩĩ kyake nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ta vena amwe ma atongoi na ala mate na umo wa kĩsio kĩĩ methĩĩtwe makĩũngamĩa na kwĩka ũsakũi nthĩnĩ wa mĩlati ĩno. Project isu syũke, Nĩmũtavye, ndamũtavye, Soko ũmũnthĩ na vau nĩngyũmbana na andũ, na ngyũmbana na andũ aingĩ. Kana ti wĩ? Namwĩta mũkoke. Lakini andũ me kũu kwĩw'a mayĩtwa ũndũ ndenda ũweta. Vai mũndũ meta makombana nake. Na ĩkyo nasya ve kũwenda aumya, lakini ndiumya. Nũndũ nĩenda aumye, ve mũndũ evo. Nĩyumye, yumye vyũ. Ona ĩla yĩ mwĩkivani, yenda wa mũndũ ũmwe. Project isu kĩsionĩ nĩsyasilanga. Na syĩna syĩndũ syĩ o PMC. Andũ ma isio isu mainanengwa mwanya wa ũsakũa andũ moo. Nũkĩte kũu nũkwasakũanĩthw'a, nũndũ nĩ MCA. Ĩno makĩkala nthĩ ũtenyumya, makasakũe andũ, kana nĩwe tũkwĩkĩa va, kana nĩwe tũkwĩkĩa va. No ĩngĩ ya mũndũ, vala project ĩkwĩkwa, aumĩte kilomita 20, oke kũũngamĩa project. Kũno ve andũ. Kũno ve andũ. Andũ asu mane ngavana. Na inyuĩ nũndũ nasakũie ngavana. Nĩnĩsĩ ngavana ndĩimina mwaka ũũ ũithela nũkũmanya ng'ombe na andũ ma Masinga. Na inyuĩ ndikakũa ngavana na ndikaneena naye kũmũhusu. Lakini andũ ala momantha wene syĩtwa ya Mwonga, I want to tell you your days are numbered. Yuyu Mwonga ewete ndeĩsa kwĩtĩkĩla kana kũmĩĩsya kĩvũthya wĩanĩ wake, aiweta ta we MCA mũsakũe wodinĩ ĩno ya Masinga Central. Andũ ma Masinga matukũ 9 mwai wa 8 2022, they delegated their sovereign power to MCA Joshua Keilu Mwonga na the remaining. Mwendaĩe ta nasakũiwe na andũ ma Masinga. Na mũndũ yeyote ũkũmbũthya ekũthya andũ ma Masinga. I'm the symbol of the people and the residents of Masinga Central Ward. Tĩmwe. Na nĩ Samiu nginya mwiso. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Namo athũkũmi ma EPZ ngalĩkonĩ ya Ashton ya Changamwe na Mombasa Apparel, Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmatwaĩĩsye maandamano ma mũuo mailalamĩka kũlea kũĩvwa ĩtina wa kambuni ũũ kũtewa nĩmendaa mavikĩe kũtũngĩwa ngalama yoo ĩtina wa kũthũkũma kambuninĩ ũũ kwa kĩlungu kĩasa, maielesya kana ũũngamĩi wa kambuni ũũ nĩwĩthĩĩtwe na mĩtuo ya kũvuta athũkũmi na kũlea kũmatũngĩa ngalama yoo. Livoti yake Angelina Mose. Nĩ athũkũmi ma kũtuma kambuninĩ wa EPZ Apparel Changamwe na Jomvu maitwaĩsye maandamano ma mũuo nza wa kambuni ii kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kwa kĩla makũweta kana nĩmavingĩĩwe nza ĩtina woo kwĩthĩwa makomete kuma wa kwambĩlĩlya ĩtina wa anene moo kũlea kwĩyumĩlya kana makaa maĩva ĩtina wa kambuni ũũ kũtewa. Watu wameteseka, watu wamedhulumika kupitia kwa mikono ya management yetu. Tulikuwa na mkutano na viongozi ambao wanafanya management ya Ashton, lakini mara ya mwisho hatukuafikiana na ilibidi wakatoka kwa mkutano. Kile tumeamkia leo, tumepata wameweka memo kwa mlango, kwa kampuni zote, kuashiria kwamba wanasema kwamba hakuna kazi mpaka further notice, ambayo hatuelewi ni kwa sababu gani. Na ile hali ya kulipa, hatujui watalipa vipi. Wafanyikazi wamekuwa wakitaka kujua hizo pesa zao za miaka watalipa vipi, lakini management imekuwa haitaki kuzungumzia kuhusu vile watakavyolipa, kwa sababu wanataka kutoroka na pesa za wafanyikazi. Na oyu mokie mata kambuni kuma Mombasa Apparel, mateea mũndũ ũngĩ, na mayenda ũtũĩva mbesa sitũ. Kĩla ngũneena nĩenda kwasya kana silikalĩ ĩlikĩle na ĩyosa hatua tũnengwe mbesa sitũ, twendaa haki yitũ. Nĩmakũweta kana nĩmethĩĩtwe maithĩnĩka kwa kũtĩĩsw'a kũvutwa vamwe na kwĩthĩwa mainengwa contracts sya myei mĩnini na ingĩ kũvikĩĩa kũũngamw'a matukũ masyo matavikĩte. Nĩtĩnoete nĩ kũthũkũma contract ya 1 month, na athũkũmi ma Mombasa onthe ala mathũkũmaa katika kitengo kya kũtuma, tĩnengawa contract ya 1 month. Tĩitwĩthĩa mama tĩithukĩĩsw'a nĩ mũndũ. Tĩkĩlasya tĩneena tĩkĩwa tĩyasoma. Tĩĩsĩ kũsoma tĩneena kyaũ, na tĩnengwe contract, na tĩnengwe end of contract, na tĩkĩnũka. Tĩthi kwĩkala nthĩ nyũmba, nithyĩ nĩtũũthĩna na tĩna family. Tĩthĩa tĩnengwe contract ya 1 month, tĩthi nayo va? Mapesa yetu wamekula, hawataki kutulipa. Shida ni kuambiwa tufanye nini? Tuende nyumbani. Washaona umeishaisha, end of contract. Umeishaisha, end of contract. Hakuna pesa. Leo wanaambia pesa iko, kesho wanasema pesa hakuna. Leo wanasema hii, kesho wanasema kule. Nĩmakũweta kana kwa kĩlungu kĩasa mayĩthĩĩtwe mayĩĩvĩwa NHIF vala methĩĩtwe mailasimĩka kũĩvĩa ndĩvi kavindanĩ kala mathi kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ. Tukiingia pale kwa NHIF, Hata mimi niko na malalamishi. Kuna ugonjwa ambayo ukienda pale unaambiwa hii haiendi na NHIF. Na ukiangalia payslip yako umekatwa shilingi 800. Na wakati wewe umeenda unaambiwa hii haiendi na NHIF, ulipe cash. Sasa kama hii ugonjwa hailipi na NHIF, kwa nini tunakatwa NHIF? Twĩvwe mbesa sitũ sya matukũ ala tũthũkũmĩte, myaka yitũ ĩla tũthũkũmĩtwe. Na ethĩa tinu aendi asu mekanengwa mwanya wa kũlika ndeke vaya mathi kwoo, mataĩvĩte andũ mbesa syoo. Nũndũ kĩtumi syoo kyoko tũkie tũkĩte wĩanĩ, twakĩtya notice yaandĩkiwe vaya, vaingwa kũlika wĩanĩ. Na nĩ ĩthangũ na ĩna saini ya mũndũ yoyote. Nĩ ĩthangũ tu ĩbandĩkĩtwe vaya, yu tũtonya kwosa ata ithyĩ ta athũkũmi? Ĩngĩ nĩmakũweta kana mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũma meyĩthĩĩtwe me maĩlu kwa kĩlungu kĩasa vala meenda silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana mavikĩĩe kũkwata haki. Watu wanataka pesa yao. Hapa ndani kuna manyanyaso, hapa ndani kuna mateso, wafanyikazi hapa ndani kuna dhuluma, Wahindi hapa ndani wanatukana wafanyikazi venye wanataka. Hakuna good working condition, hakuna good working relationship between management and the workers. Kwa hivyo ninaita management waweze kusikiza kilio cha wafanyikazi wao na waweze kuachilia pesa ili kila kitu kiende kwa amani, maana hatuna haja ya fujo, tunataka kufanya kazi. Mheshimiwa Ruto na ala angĩ me ĩtina waku, nĩtakwĩsũva tata, nĩtoka nthĩnĩ wa maaũ maku, tĩkwĩsũva nĩ kana ũkongame naitũ, ũkatũtetee, nĩkĩte wale ũtũtetee andũ ala nĩmothi na mbesa sitũ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Namo amanyĩw'a elĩ ma sukulu wa Karigini Mixed Secondary School nĩmatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũnyw'a ethanol nthĩnĩ wa nyũmba ya kwĩka ũkunĩkĩli wa kĩsayansi kana lab. Komanda wa volisi kauntinĩ ya Tharaka Nithi, Mr Ngeno, eweta aa matiiwe nĩ thayũ maikwata ũiiti sivitalĩnĩ wa St Anne Igoji, vala angĩ 11 maendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũũ. Nataka kusema kwamba tumeamkia kisa ya kutamausha kidogo, lakini niseme kwamba niwapatie the family of two deceased students and the school and everybody else who is touched by this tragedy that it has been confirmed, or we have confirmed that we have lost two students of a school called Karangini Secondary School, Karigini Secondary School. At the background of the story ni kwamba nashuku ya kuwa wanafunzi waliiba some of the substances, chemical substances of the school from the lab and went ahead to take it. Two students have succumbed, and one of them did complain from yesterday, akapelekwa hospitali ya Muthambi. Baadaye aliporudishwa nyumbani leo asubuhi kitu saa 9 usiku, alipozidiwa, wakataka kumpeleka hospitali pale Igoji. Kufika Igoji, akawa amethibitishwa ameaga. Mmoja wao aliletwa hospitali hapa hapo jana, na tuko na habari ya kwamba ameaga. So, kuna wanafunzi wengine 11 wenye wamesemekana ama wanajua kwamba endeka walionja hiyo kemikali na wako hapa hospitali. They have been attended by the hospital na wako wazuri, they are in stable condition. So bado tunaendelea kujua ya kwamba what exactly happened so that they accessed that substance and they partook that substance. Naw'o kaũ wa kũkitana na nzovi mbatane nĩũendee kauntinĩ ya Kiambu, na ĩndĩ maovisa ma volisi kuma Juja nĩmaelesya kana sub-county ĩĩ nĩyĩkumbĩlĩtwe vanene nĩ ũthoosya wa nzovi mbatane, kuma yumya ũkany'o mũvyũ kwa athoosya ma nzovi ĩĩ ta mekwĩthĩwa maiosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Atongoi aa nĩmeũweta kana ala mekwĩthĩwa maithi ũtee na mĩao nĩmekwĩthĩwa mayovwa. Na kuna vyombo mingi sana umeona tumeleta pale, vitu vile tunaweza kunasa pombe, tumeweza kunasa bangi, chang'aa, tumepata hata watu ambao wako Kenya na waruhusiwi kuwa Kenya, na mambo mingi sana ile tumefanya nini? In total, Kiambu kwa mwezi moja, Kiambu County, na nasema hivi nikivunia ile kazi imefanywa na maafisa wetu wa usalama, tumeweza kuwa na cases ile tumepeleka kotini 1068. Si ni kazi mzuri hiyo? Hiyo ni wale watu tumeshikwa wakifanya makosa na tumepeleka kotini. Tumeweza ile cases out of 1068, ile koti wamemaliza na kupeana hukumu ni 372. Madawa za kulevya zilikuwa kona zote za hii Juja yetu, lakini kupitia ushirikiano mwema wa DCC na kikosi cha usalama wa hapa Juja, tumeweza kushika pombe na kumaliza dawa za kulevya katika Juja sub-county. Pale Juja kuna mahali palipigwa panaitwa Container. So far so good, tunawashukuru. Naomba tupigie hii timu makofi mazuri. Ile sehemu imekuwa imesumbua miaka mingi, lakini tumesaidika sana. Wameweza kunyakua wanafunzi wetu wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. The other thing, I think, tulikuwa, sitaki kutaja hapa, our area MP anaelewa sana. Kuna mahali tulitaja juzi. Mahali sasa wamehamia pale, wanateremka, wanaenda kukunywa sehemu ile. Ningeomba tafadhali tuokoe vijana wetu. Tũisonga na mbee nĩ kana kuma sukulu maivingwa, asyai nĩmakũlw'a methĩwe ngũnũ na kũsũvĩa amanyĩw'a ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe. Ũũ nĩ ũkũlyo wake Father Vincent Alich, ũla waweta kana ve na vata mũnene wa asyai kũsũvĩa amanyĩw'a kũũ ĩngĩ ayenda mevetangane na mĩtuo mĩthũku. Nĩwakũlya amanyĩw'a namo matũmĩe ĩvuso yĩĩ kũsoma. Now that the children are breaking for a very long holiday, our advice is that these children, now that we have directed them and we have shown them the way to God, never leave your child when you are going out, either maybe for worship, go with her or go with him. It's through that that whatever she has gained, he'll be building on that what he has already received. And again, keep a close monitoring them every day, and especially with the social media, it has really interfered with the growth of these children. So make sure that you monitor and you are sure of what they are watching in the social media. So apart from the academic work, we also tell them life also continues in other spheres of life. So that is exactly what we inculcate in them. We teach them how to sing and dance, as you can already. They also know how to play, to pray, and so many other things that they do apart from the academic work. So there is music here, and they learn so much. There are other things also that they know, we teach them how to do. So we are telling them that life is not just about the classwork. No, outside also, because it said, all work and no play makes Jack a dull boy. We know that very well. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ya kwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ ũngĩ. Tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o ũthimbũ, ũũ tiw'o ũthimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wetina nekavilany'a mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Nĩ vaa Mũtongoi FM. Twĩũnengelelye maũvoo tondũ makĩtĩka. Maitũmwa nĩ aandĩki maitũ ma maũvoo kuma ndũanĩ kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ, mavika mesanĩ itũ ya maũvoo, tũkamasunga, tũkamathiana, tũyĩũnengelelye me makeleku nesa, tũimanya kĩla kĩendee Ũkamba witũ na nthĩ yonthe. Nĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, wĩ nakwa Betty Wambua. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee, nĩ kana silikalĩ ya nthĩ ya Kenya nĩkwĩthĩwa yĩithũkũma kwa vakuvĩ na nthĩ ya Angola nĩ kana kũkĩlya ũtandĩthya na viasala katĩ wa nthĩ ii syĩ ilĩ. Kũatĩanĩa nake President William Ruto nĩ kana nthĩ ii syĩ ilĩ nitonya kwambĩĩa ũthũkũmi wa ndeke sya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi mũvaka Luanda. Nĩmeĩthĩwa ĩngĩ maisingatĩĩa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko, wĩnzi wa mavia ma lato katĩ wa ingĩ. We have discussed to expedite and conclude discussions on the resumption of direct flights between Kenya and Angola as a mechanism of boosting the movement of people, movement of goods, movement of services, as a way of escalating our trade numbers, which have improved significantly over the last 4 years. Our trade numbers have moved from 60 million 4 years ago to 350 million last year, and to the early part of this year. We believe that there is tremendous potential and scope for these trade numbers to go up into the billions. And we have undertaken that we will facilitate these exercises by making sure that they are not only bilateral agreements, we improve the connection between Angola and Kenya, that our brothers and sisters in Angola, after the signing of the instrument today, all of them, with all passports, will now need no visa. We thank you for Kenya unilaterally has taken a further step in waiving visa not only on diplomatic passports but also on ordinary passports, so that Angolan citizens can freely enter the Kenyan territory. Mũnini wa County Commissioner kĩlio mbunge kya Kangundo kauntinĩ ya Masaku, Charles Ojaro, nĩwamenda ene nthĩ kwĩsũvĩana na kũvenwa mbesa na kũthooew'a itheka kana mĩũnda ũvathũkanu na mĩao. Kwĩanana na Ojaro, nĩ kana thĩna ũla ũendee ũkũsĩĩwa kũya Portland Mavoko nĩ kumanwa na ene nthĩ kũkengwa na kũthooa itheka na nzĩa sya ũseleke vate ũtheu, na vai ũndũ ũngĩ ũtonya kwĩkwa ateo myako yoo kũomboangwa, o tondũ koti ũminĩte ũweta. Yu amenda ene nthĩ kũatĩĩa mĩtalatala yonthe yĩla meũthooa itheka, na kũla mateũkwatya kumya kana kũmantha ũkũlyo kũla kuma kwĩ maovisi ma silikalĩ. Angalia ni nini inaendelea hii country saa hii, sio ati ni mbali, katika hii county, Machakos County. Mnajua nini inaendelea Mavoko? Mnajua nini inaendelea Mavoko, Athi River? Jamani, ukinunua ardhi, ukinunua ardhi, ardhi ni mzuri. Na hapa nataka munisikie vizuri sana jamani, munisikie vizuri sana. Na kama hujasikia, enda kwa ofisi ya chief, enda ofisi ya DO, ama ofisi yangu uulize. Kubomolewa nyumba namna hiyo ni kwa sababu ya mapenzi yako wewe mwenyewe. Sababu shamba utadanganywa namna gani? Ikiwa unajua kuna matapeli wengi, conmen wako pale, brokers wako pale. Shamba ni kitu rahisi sana kununua. Nikitaka kununua kwa ndugu yangu hapa, ataniambia ako na shamba, fine, na mimi nataka kununua, sawa. Kitu ya kwanza ambayo nitamuuliza, nipatie copy ya title yako. Akinipatia copy ya title yake, nitafanya kitu inaitwa due diligence. Ni kwenda ofisi ya lands, ofisi ya ardhi, nifanye kitu ambayo inaitwa search. Search siku hizi unajua ulipi. Hapo search unafanya application, inaonyesha Kama kule tunasikia, ile ni shamba ya Portland. Ukweli ndio huo. Lakini uliona kwamba kuna nini ilitoka, inaitwa nini? Kuna title ilitoka ambayo ilikuwa fake. Lakini ikienda lands, kuna kitu jamani inaitwa green card. Tukisema green card sio kadi. Ni record ambayo inaonyesha history yote ya shamba. Hii shamba ilikuwa namna hii, ilikuwa ya mtu fulani, ama ilikuwa ya serikali, ikawa degazetted, alafu wananchi wakapewa, ama kampuni ikapewa. Unaona? Kwani hiyo kitu ni ngumu jamani? Hiyo kitu ni ngumu? Hiyo ndio nilikuwa nataka kuwaambia, sababu ukiona vile nyumba za mamilioni ya pesa zimebomolewa pale, utashangaa. Na ni kweli ni mzuri zibomolewe tu, sababu hii shule ikijengwa leo, watoto wetu watasoma wapi? Na ĩndĩ mũthya nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma Juja kauntinĩ ya Kiambu nũkũmũkũlya minista mũvĩanĩ wa itheka Alice Wahome amatetheesye kũmina ngusanĩsyo sya itheka kana kĩtheka kyake. Kĩtheka kĩĩ kĩ kĩsionĩ kya Kimbo ũtee wa lelũ mũnene wa Thika Road na kĩthĩtwe na ngusanĩsyo kuma mwakanĩ wa 2017. Mwaitũ wa myaka 80 ewetaa kana ve na mũndũũme ũmwe ũla ũkwenda kũmũvena kĩtheka kĩĩ na silikalĩ nĩyaĩlĩte kũlikĩlĩĩla na kũmwĩtaana. Hii shamba ni yetu, manake mamangu ndiye anaurithi. Kwa hivyo sina shida nikisema ni yetu. Sasa tuko na huzuni kubwa kutoka mwaka wa 2017. Tulikuja kulima hii shamba, tukaanza mambo ya kujiandaa kutengeneza shamba ikiwa yetu. Lakini kila siku tukikuja, kuna jamaa wanakuja, wakakuja na bunduki, wanatufukuza. Sikia, sasa tulifile kesi kwa polisi na kwa land. Kila mahali tunaenda, kesi inaisha, tukikuja, bado tunafukuzwa. Mimi ni mtoto wa mmoja wa wale wanaofinyiliwa hapa na bwenyenye fulani ako hapa. Shamba yetu ni ile huko huko imewekwa macontainer. Yetu ndio alianzia kuja anaweka macontainer. Amekuwa akichukua rent hapo. Sisi tumekuwa tu, mambo ni kotini, tunaahirishiwa makesi. Akikuja analeta mapolisi hapa, magoons, tunachapwa, tukikuja kuuliza nini. Lakini maneno iko kotini na ashaanza kupiga fence sasa. Juu tumekuwa na mashida kama huyu ndugu yangu, alikuwa anafanya aviation, aka drop out, juu tumekuwa na mashida. Baba yetu aliuliwa hapa Rainbow, na tulikuwa na uhakika ilikuwa ni maneno bado ya hii shamba. So tunataka at least hata huyu amalize kusoma, ndio at least aweze kushikilia mama yetu ambaye ni mgonjwa na ako nyumbani. Ako na ugonjwa ya sukari, pressure, ako na arthritis. Saa hizi hata haezi, hatuwezi kujikimu. Tuko na document zote kutoka kwa Nyakinyua, tuko na title, hakuna document hatuna, na tumezipeleka mpaka kwa CID zifanyiwe authentication, tukaonekana sisi document zetu ndio ziko halali. Tukatoka hapo tukaenda kwa lands, hata tukipatia title yetu uende ufanye search, itatoka jina ya mamangu. Na ĩndĩ ũsu wĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo angĩ ta nĩngũnengelelya vaya mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Mercy Kitaka, ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko Sharon Ndinda.